alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news iriya, tóile foila cúrur ziyán news iriya, Belgiumor ziba queen asé, rani asé, íba de asé Bangladecót visit goijjé de, ére bútore Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina, Bangladecór Foreign Minister, Bangladecór de asé Information Minister, tóile kisimor kisimor maincór loiyóre dol óiye, dol ónor baade de asé Rohingya refugee kemot visit goríyore, íba uggwá goodwill ambassador de tolla buli, Europeanor de asé bála modotgar de tolla buli, Bangladecór refugee kemor mazé gorib ganda refugee ókkolor hañsé foóñiccé. Tóile Majesty mani de asé Queen Mathilde hoódde íba de asé Bangladecór refugee kemot foóñsi baade íbar visit gorí íbaye Rohingya refugee fuain ókkol loi hotá hoiyé, education centerot giyé, de asé fottí kisimor kisimor zaga ókkolor mazé giyé zaiyóre Rohingya refugee ókkolor de asé quality education olla buli de asé zor diyé de yíanore íbaye hoói deháiye íbar statementor mazé. Tóile ar e de asé 3 day visit mani 3 dinor visit Bangladecót ére bútore refugee kemor mazé visit goijjé de ére bútore. Tóile sustainable development do ar de asé sustainable Rohingya ókkolor repatriationor babote yó hotá hoiyé, Rohingya ókkolor elomor, sastor, Rohingya ókkolor de asé zorurot ókkol fura gorá, iín beggúnor uore íba de asé Europeanor goodwill ambassador de tolla buli, tarar beci dhoóñr dhoóñr de asé donor modot goróiya de tolla buli, tóile Belgiumor rajdhani rani Bangladecór refugee kemot foóñsiyóre, tóile Rohingya refugee loiyóre dol óiye de yían de asé newsor mazé aiccé. Tóile yar baade ziyán news iriya, tóile Bormar bútore Bogorengor mazé militaryr torfóttu zetará resistance group, zetará átiyar dóijje de military ókkolor against ot tarare de asé hátiyar ókkol hoóde wapes tuáñra de asé firai do, tuáñra surrender goró, en hoiyóre Bormar military ókkole de asé announcement goijjé buliyóre newsor mazé aiccé. Boggu, the junta has order mani order goijjé resistance force to hand over their weapon en hoiyé in the township. Zeçé martial law lagaiyé, zeçé curfew diyé, ze zagat beci sar lorai soler de zaga inor mazé martial law lagaiyé de, curfew lagaiyé. Tóile zaga ókkol inor mazé, tóile ehón resistance group óile itarar torfóttu dabi gorer de ki Bormar fottí din military ókkol marer, yar baade tará kisimor kisimor manúic ókkol de asé dóri loi zargói. Bormar military ókkolor officer ókkol even aijja binna foijjonto de asé captain só, só zonore de asé ziyata dóri loi giyé gói. Tóile endilla goredde time or mazé ítara. Tóile yar baade ziyán news iriya Rakhine State or mazé the junta minister of DVB English news publish goijjé de. Rakhine mani Arakan State or mazé the junta mani military ókkolor Minister of International Cooperation Ko Ko Hlaing hoódde íte de asé aijjó foijjonto 60 mazé since February r 5 tarík lóti yóre aijjó foijjonto de asé híte de asé din niki evidence to defend the junta at the next hearing mani muúntu aiyédde ICJ, International Court of Justice or mazé ziyán Rohingyar mamala soler genocide or yíanor hearing ibar agottú document ókkol, evidence ókkol banaibálla February r 5 tarík óite giyé de aijjó foijjonto zaga yíanor mazé asé, Arakan State or mazé, tará de asé kisimor kisimor evidence ókkol, document ókkol, manúic ókkol loi hotá hoór, oral document ókkol lor, evidence ókkol dola gorér, héndilla gorí zar buli yóre de asé news or mazé aiccé. Ki hoiyé? Justice ICJ, International Court of Justice, ICJ, a local official said the minister plan to, mane, ítara de asé planning gorí yóre, tará de asé endilla sabut ókkol collection gorér, document ókkol lor, Rakhine State ottú, en hoiyóre, e de asé Ko Ko Hlaing tará, ítara de asé gorér buli yóre yían de asé news or mazé aiccé. Tóile the civilian governments provides internet in the rebel held in territory. Tóile NUG r torfóttu ítara National Unity Government ottú tarár ziín niki territory óiye, tóile zaga iínor mazé tará internet service der buli yóre Irrawaddy News e publish. Tóile National Unity Government e ítarar nizor capacity loiyóre tarár de asé ziín niki átiyar dóijje de PDF ókkol asé, CRPH asé, tará zaga zagat, tarár boundary ókkol, tarár area ókkol, héçe nizor capacity loi tará de asé endilla internet service, endilla tará service ókkol di zar buli yóre de asé, yían de asé information minister ziba asé, National Unity Government íbar torfóttu yíanoré confirm goijjé. Tóile yar bade ziyán news eriya, Zima Aung hoódde íba de asé Bormar foreign minister, NUG r. Honor to meet with the Honorable James Cleverly hoódde ítar loiyóre Britishor de asé dhoóñr high level uggúa minister. Tóile leadership in the imposing new round of the sanctions and UK leadership in the UN Security Council. Tóile Zima Aung e de asé Britishor high level delegation loi tola óiye de ere bútore tarár loi noiya round sanction ot do, ar de asé UN Security Council ot tarár leadership bála active role kelaibálla buli, Bormar mamalare de asé front line ot rakíyore ham goríbálla buli de asé Zima Aung ottu request goijjé buliyore, yían de asé Britishor government or de asé page or mazé leikké. Tóile yar bade ziyán news eriya, Turkir mazé soledde, Turkir mazé óiye de busal zonor zoriya, beci high speed busal zonor zoriya, tokriban e foijjonto 6000 foijjonto Turkir bútore manúic mara giyé, Siriyar mazé tokriban 2000 foijjonto manúic mara giyé. Tóile rescue team or torfóttu tará de asé fura world or European first Europe e de asé honor goijjé, tarálla buli de asé aijja din ibár mazé tarár fura Europe or NATO r de asé dec ókkolor flag foijjonto de asé oddókol lamai raikké Turkir de asé zoriya. Tóile yar mazé fura Europe, America, Russia, even Ukraine, even Bangladesh, even Pakistan, even fottí decóttu rescue team ókkol de asé zaga yíanor mazé foóñsiyóre tará de asé modot gorér. Manúic ókkol building or tole goli roiyé, ínore basailor, endilla zaga ókkol team ókkol fura world ottu, America even beggúnottu sáajjo musaada ókkol gorí zar. Kisimor kisimor torika loiyóre dabai ocud modot ókkol loi, endilla UN ottu, tóile UN or zibá niki Secretary General asé, ibá de asé, specially de asé beggúnore dhak diyé, Turkir mazé de asé foóñsibálla. Tóile UN or stakeholder dec ókkol beggún de asé tará nizor nizor de asé torika loiyóre zaga yíanot modot loiyóre foóñsiyó goi. Tóile even Siriyanot do Turkir óiye de mamalar mazé tóile hás gorí even añára Rohingya community r ze tará niki activist ókkol asé, leader ókkol asé, beggúnor torfóttu de asé ferecani zahir goijjé ar solidarity daháiye. Even kella time ibár mazé Turkir bifodot fottí zat ókkol, koum ókkol, fottí dec ókkol ere de asé foóñsir goi. Tóile yar bade ziyán news eriya, Malaysiar mazé asé de Mehrum, Myanmar Ethnic Rohingya Human Rights Organization or president Mister Abdul Ghani, Zafar Ahmad bin Abdul Ghani torfóttu ibar press statement, Turki Siriyanor mazé ibá niki busal zaiyóre beci manúic ókkol luksani óiye, inor uore de asé afsus zahir goríyore, ferecani zahir goríyore, solidarity daháiyore, ese ibar organization or de asé statement ore ibáye tuli dóijje. Tóile Turkir ekkán insaniyotor uore Turkir de asé ze ekkán bifodor time ot de asé tarár loiyóre solidarity dahón, yían de asé beci hár ek ekzonor de asé zorurot. Tóile yíanore Malaysiar, Panama de Malaysiar endilla zetukkún niki media ókkol asé beggúne coverage goijjé. Ese mozlum Rohingya hísabe Rohingyar torfóttu yó de asé ekkán solidarity daháiye buliyóre, tóile ibar statement ore yíanore de asé tuli dóijje.